Pamiarsa, sawus parikrama pemungutan suara sajeroning Pilkada serentak 27 November sane sampun lintang, Ketua KPU Bali Dewa Agung Gede Lidartawan rauh sajeroning acara konferensi sareng awak media ring Buleleng. Parikrama inucap kamargiang pinaka panureksa wiadin evaluasi pamargin Pilkada serentak warsa 2024 sane sampun kamargiang. KPU Buleleng Komang Dudi Udayana maosang, nenten wenten pikobet wiadin piambeng sajeroning parikrama Pilkada serentak warsa 2024. Dane ngwewehin target pemilih sane kaaptiang antuk wilangan 80% ring Buleleng durung kapolihang. Rauh mangkin partisipasi pemilih ring Buleleng wau sawatara 64,7%. Antuk partisipasi pemilih pinih alit wenten ring Kecamatan Kubutambahan antuk wilangan 56,3%. Partisipasi pemilih pinih ageng wenten ring Kecamatan Gerokgak antuk wilangan 67%. Jadi, kerjasama dan sinergitas kami dengan pihak-pihak pemerintah daerah, kemudian dari jajaran kami di tingkatan kecamatan, tingkatan desa, sampai tingkatan TPS yang sudah bekerja keras untuk pelaksanaan tahapan pilkada ini, kemudian juga dari pihak keamanan, TNI, Polri, dan juga dari pihak pemerintah daerah. KPU Bali, Dewa Agung Gede Lidartawan maosang, apresiasin dane sajeroning pilkada serentak puniki, santukan krama sayan eling ring politik. Napi malih pilkada sampun mamargi becik tur antar. Punika nyihnayang krama sampun prasida ngamargiang politik sane demokratis. Saya melihat sekarang medsos pun Bapak Ibu lihat sekarang, ya. Hasil pilkada sekarang ini yang sudah ada apa namanya quick count, nggak ada lagi yang bilang pilkada rusuh, pilkada apa dan lain sebagainya. Ini membuktikan bahwa kita sudah mulai mengerti bahwa hajatan pemilihan atau pilkada itu adalah hajatan 5 tahunan yang harus kita lakukan dengan cara-cara damai. Sajeroning patemon sareng para awak media ring Buleleng, makatah seseleh taler piteket katrima olih KPU anggen imba ring pilkada selanturnyane. Mawinan pilkada selanturnyane prasida mamargi luwih becik, tur partisipasi krama sajeroning pilkada prasida sayan nincap. Yasri Yuli, Bali TV.